Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы сӕххӕсты ӕмӕ Джусойты Нафийы райгуырдыл 100 азы бонмӕ нывгӕнджыты цӕдисы равдыстыты залы байгом сывӕллӕтты куыстыты равдыст ахӕм номимӕ «Райгуырӕн бӕстӕйы рӕсугъддзинад». Равдысты фенӕн ис Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы цур аивӕдты студийы ахуырдзауты куыстӕй 102-ӕй фылдӕр. Бакӕсӕд олсӕвзурӕг дӕр сты. Афтӕ мӕнӕ кӕд абон журӕм, что Фыдыбӕстон хӕстӕй 100 азы рацыдис, уӕд мӕнӕ сывӕллӕттӕ сӕ куыстытыл дӕр зӕнӕни кӕй сӕ нӕ ферох и, сӕ фыдыфыдтӕ, сӕ фыдыфыдыфыдтӕ чи уыдысты, уыдон. Парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Бесаты Зита банысан кодта сывӕллӕтты куыстыты темӕты актуалондзинад. Зӕгъгӕ, алкӕцы куыст дӕр ӕвзӕрын кӕны стыр ӕнкъарӕнтӕ. Депутат бузныджы ныхӕстӕ загъта сӕ ахуыргӕнджытӕн, аивады дунемӕ сын уарзондзинад чи гуырын кӕны, уыдонӕн. Фӕнды мӕ зӕгъын, мӕ кӕстӕртӕ хорз фидӕн суой, рӕсугъд фидӕн, буз сӕ суӕм алы хатт дӕр. Мӕ зӕрдӕ сбуц кӕны нӕ кӕстӕртӕй, уый амонд нӕ уӕд. Мӕ журы кӕмӕндӕр стыр бузныг. Мӕ зӕрдӕ рухс кӕны, куы уынын нӕ сывӕллӕтты куыстытӕ, нӕ сывӕллӕтты куыстытӕ. Уый тыххӕй мӕ тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ нынимӕ алы хаххыл дӕр сӕхи тынг дзӕбӕх исынц. Сывӕллӕтты куыстытӕ стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаровыл дӕр. Уый банысан кодта куыстыты бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ ӕвзонг нывгӕнджыты курдиат. Россотрудничество всемерно поддерживает творческий потенциал детей, которые рисуют. Ежегодно мы организуем или поддерживаем много конкурсов, в том числе и в живописи. И этот год не исключение. На сегодняшний день уже 2 конкурса действуют, несколько конкурсов анонсировано российской стороной, которым мы оказываем информационную поддержку. И по тем работам, которые здесь представлены, видно, что республика может достойно представлять свою страну, в том числе и такими возрастами, как младшие классы, средние классы, и брать лучшие места в самых престижных конкурсах. Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы директор Плиты Заира ӕрӕмбырдуӕвджытӕй алкӕмӕн дӕр загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ банысан кодта студийы хъомылгӕнджыты ӕнтыстытӕ. Скъолайы тынг хорз сывӕллӕттӕ и, тынг зӕрдӕргъӕвд сывӕллӕттӕ. Уый уӕхӕдӕг уынут, мӕнӕн алыварс куы акӕсӕм, уӕд сӕ нывтӕй бӕрӕг у, курдиатджын сывӕллӕттӕ нӕм кӕй и, мӕ кӕй фыдӕбон кӕнынц, кӕй архайынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕст сывӕллӕттӕй нӕу. Тынг зӕрдиагӕй семӕ кусынц нӕ студияйы нывгӕнджытӕ, адӕмон нывгӕнӕг Гӕбӕраты Боря ӕмӕ сгуыхт нывгӕнӕг Хуыбиаты Боровер. Равдысты хайад райстой алы кары сывӕллӕттӕ. Иууыл къаннӕгдӕр нывгӕнджытӕй сӕ иу у Саулохты Лизӕ. Кӕд ыл нырма 7 азы йеддӕмӕ нӕ цӕуы, уӕддӕр ӕй зоны Хуссар Ирыстоны хъайтарты фӕрцы абон кӕй цӕрӕм сыгъдӕг арвы бын. 23 февралмӕ сныв кодтон тъанкъа нӕ защитниктӕн. Защитниктӕ нӕ хъахъхъӕнын чабондӕр мӕ алы хатт дӕр. Ӕвзонг нывгӕнджыты равдыст уыдзӕн къуырийы дӕргъы, алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ӕрбацӕуын ӕмӕ сывӕллӕтты куыстытӕ фенын. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон.